Quiero daros un mensaje de esperanza a las mujeres que tenéis miomas complicados a veces y que habéis visitado varios ginecólogos. La mayoría de los úteros se pueden reparar, aunque tengáis más de 40 años. Si es vuestro deseo, el útero en la gran mayoría de las circunstancias se puede conservar. Necesitáis un diagnóstico certero con un ecografista experto y un equipo altamente cualificado quirúrgico, y eso en nuestra clínica os lo podemos ofrecer. Con el nuevo protocolo de miomas, la actitud a tomar en cada caso quedan bastante claras.